Wiobra sobie Ibiza, Wispa Marzen, Gdzie Swit Perzeplata si Z Tajemnica. Nick Z Zeuna Tersniewi, Kowidarzi si Tejnoci, Ajedna Plotki Rozchodza si Zibcie jenis Vala Uderzaja ce Oberzerzeg. Lamine Yamal, Cudoud Zieko Barceloni, Zaledwi Osiaga Doroslos, Ajus Jego Nazwisko Pojawiasi Wenagloukac na Calim Suiecie. Ale TM razem nie chodzi o spektakularna bramkę CZT historyczny rekord. TM razem chodzi o znacznie bardziej elektryzującego sekret, który sem laminy zamierza czronik za usezelkaczenie. Krazi opowies, deten jeden wiegzor jego 18 urodzin Moses dedidować o przeszłości nie tylko Yamala, ale i całego młodego pokolenia futbolu. Nick Dziwunego, bolista zaprosonić VIP ujies pilnister sezona, a przerz wejściem konfiskowane beda telefoni. Zero zek, zero filmowu, zero kompromiso. Ko takiego masih Widarzic, denawet najblisi musa persisiega milczenie? CZT tu po prostu swietowani dorosłości. CZT radzeć probauciekski przerz cieniem skandali, który już nieraz pograzi wielkie talenty? Dzie konci si bestroska zabawa, a zadzina mroksna gra na sezitać sportowego świata? Nikt nie zna odpowiedzi poza laminem, który nie capo torzik bledou starsić gwiazd. A może tuasnie ten wiegzor bedzie pogzatkiem historii, tora swiat zapamiętana zauze? CZT jestes gotopo zna sekrety, o których nawet media bodziesimowik? Oto opowies o najbardziej tajemnych zedź imprezie roku i o młodym człowieku, który nie pozwala, bailos BL dzielem przypadku. Ibiza Wispa, na które rzeczywistość derza si Z Marzeniem, gdzie granica między prywatnością a sława praktycznie nie istnieje. Tututać, Z dala otlumu, POD rozuje zon mim niebem i werytmi muski, soja 18 zamierza swietowak Lamine Yamal. Cok wieksos jegorowiesniko marzi oglosneć imprezie w rodzinnym mieście, on wybiera miejsce, gdzie sekrety majas janse przetrowaczno. Kim jest Lamine Yamal? Dla wielu tu po prostu nazwisko, które ostatnich 2 latach zaczęło coraz częściej pojawiać się na ustach komentatorów, trenerów i dziennikarzy sportowych. Dla fano FC Barcelony Noa Nadzieja, simbol zmiany pokoleniowej, Toreć Kataloncici tak bardzo potrzebowali po epoce Messiego. Urodzony w 2007 roku w Esplugues de Llobregat, od najlotsi celat priciagal uwagę skauto swoim talentem, dojer zaloscia i najua zniedzy nie przewidywalności na boisku. GD debiutoval w La Liga Majak zaledwie 15 lat, stal si jednym z najlotsi graczy w historii tej ligi, a jego nazwisko już w rozgrzewało obraznie tysięcy kibiców. Z każdym kolejnym miesiącem Yamal udowadnial, że nie jest tylko efemeryda jego technika, slodna glowa i boiskowa inteligencja zapowiadali narodziny nowej gwiazdy. Jednak Lamin nie jest tylko piłkarzem. Jest ikona młodego pokolenia, dla którego granica między prywatnością a życiem publicznym praktycznie nie istnieje. Każdy jego ród śledzi armię dziennikarzy, a media społecznościowe tylko podsycaja ogień plotek i domysłów. Wiecie może dlatego, gdy plotka o jego tajemnych zedź imprezi urodzinowej rozesla si po sieci, fani komentatorzy zareagowali mieszanka fascinakji i niepokoju. Dlaczego katos, KTO miałby powód do swietowania, tak bardzo boi si obecności kamer? I dlaczego na listę gości trafiaja wilaksne nazwiska, tornawet dla fanopilki z anonimem elity młode gwiazdy, celebryci, sportowcy i ludzie, o których nie mówi się wprost? Ibiza oddał nas linię Z luksusowicz przyjdzieć, na których znani i bogaci zuja si bezpieczni. Jedna impreza Yamala MABC inna. Organizatorzy zadbali o każdy szczegół specjalna ochrona, zakaz używania telefonów, a także umowy poufności, które każdy uczestnik musi podpisać z przerz wejściem na teren willi. Niektórzy twierdzą, że taki poziom dyskrecji tu przesada. Ini widza WTM Lex Dziewiczak neta Z bolesnic do swiadzen inich pilkarskich gwiazd, które przecież jeden je kontrolowany moment stracili usistko. Przypomnićmy tylko najgłośniej skandale ostatnich lat, głośne imprezy, przecieki zek, nagrania kompromitujące nie tylko pilkarzy, ale i ich rodziny. Which zasać, gdy jeden klik potrafi zrujnować karierę, ostrożność Lamina Yamala staje si CZTMS jenis tylko kaprisem tu strategia przetrwania na życie. Icok wielu krytyko zarzucia MU przesad na kontrole, sem zainteresowani nie zamierza rezygnować z tej drogi. Jego tokseniu mówi si wprost, wolimy BCZBT ostrożny niż raz popelnik blat, który kosztuje usistko. Z zaprosen wynika,
Dena Ibizi maja si pojawek nie tilko pilkarze FC Barceloni, ale rounies persestawi ciel inic klubou, mlode guyas di hispanskiego futbolu, anawet celebrici zesuiata muski. Nie brakuje spekulatji na temat obekności paunic kontrowersiknic postaci, tore jus nie ras wali burze medialne. CZT lamine rizikuje poworka Z perseslości? Amoze tuas nie on bedzie pierzim, tori udowodni, demlode pokolenie potrafi ugzik sinakudzic bledać? Wetletego usistiego perzewija si jesse jeden watek presja. Yamal, cok mlodi, jus od kzua ciezar od zekiwan. Sukses na boisku, milionoe kontrakti, sponsor zi iperzede usiskim tlum ludzi. Torzi nie cawit zie cwenim kzlowieka, tilko masine dusterzelania bramek. Impreza na Ibizie staje si wiak nie tilko kasja dusuetowania wejia wedoroslos, ale tak ze momentem, wektorim laminecha na cuil uciek ote jerzek ziwistosci. CZTMU situ udah? Wartotes zadapitanie. Kota na prawet zieje si na zamknetic imprezat sportowic elit? CZT ciza wokolte jinoci tu tilko zaslona dimna. CZT moze za zamknet mi drzuja rozgriwa jasiskeni, torit suyat nigdi nie powinien zobadzik? Media, mimo wisilko, nie potrafia dotrzeć do zegolo. Usistko, kowiczeka, tus terzepi plotek atos widzia luksusowe samochodi, katos ini slisal osetkać tysięcy euro widanic na jednanok. Ale jak jes na prawe? Jedno jes pene, tu nie bedzie zwykla osiem naska. Tunok, tora moze stasi poksatkiem nowej eri albo kolejnym rozdziałem we historii pilkarskich skandali. CZT lamine Yamal widzie z nie silniesi. CZT preziunie ulegnie presji ipowjeli bledi poprzedniko? Ibiza, otlat bedaca skena wielkic triumfou I dramatiknic upadko, znowu znadzie si we centrum uwagi. Za chwilę poznamy dalszy ciak tej historii I sekreti. Tor mogą strzasknąć nie tylko światem futbolu, ale I obraznia milionów ludzi. Za zelo si nie winie, wax bajkowo. Lamine Yamal odnajlotsi celat BLZ kiem, tore priciagalo uwagi, jak bilo set gori wibralgo duczego wielkiego. Juzu akademi lamasi mowilosionim, DMA cos, kotrudno opisak zimna krewu, instinkt, ale I rodza jueunatnego nie pokoju, tori cinilgo nie obliczalnimim. Celopak, tori dorastal na katalonskic persedmiestiac, nigdy nie cial BC tilko kolejnym pilkarsem. Od poczatku pokaziwal, de granica pomiędzy klubcem a ikona jest bardzo cienka. Jego początki we Barcelonie tuczas intensinej nauki nie tylko pilkarskiej, ale I życia we blasku flesi. Lamine bardzo szybko zrozumiał, jak łatwo jest stasi zakladnikiem mulasnej popularności. Usrosro trenerów uczodzil zawijatko z disklinowanego, ale we sezatni pojawiali si glosi, dema sojawis je kariery ini da soba manipulować. Dla niektórych BL tu powiusuje zosci, dla innych signal, de BC moze na chodzi kolejne trudne dzieko futbolu. Pierwszy poważny incydent nastąpił jesse zanim skończył się 17 lat. Po jednym z megzom lodziezowej reprezentacji Hiszpanii podziawili si pobloski, Yamal nie cabra udzialu we tradicijnis pilkarskich imprezach. Wedinik nie wiedział, ko dokładnie wydarzyło się na prywatnej afterparty, ale jeden z obecny curzucil dusieci nagranie, tore cok szybko usunie rozpalilo lawine spekulacji. We kader zaurzalo, asem lamine przez kilka tygodni nie udzielal si publicznie. Juz wedi mowilosi, de jego rodzina I agenci czazał seselka cenecronik go prezerzet sujatam show biznesu. Ale CZT tue ogole możliwe? Z zasem narastali plotki o jego kontaktać Z innymi gwiazdami młodego pokolenia nie tylko pilkarzami. Ibiza, Marbella, Monaco uszie, gdzie pojawial si Yamal, natychmiast pojawiali si tes plotki o sekretnych spotkaniach, noknych eskapadach, a nawet nielegalnych wyzwaniach, torer zekomo miali mieć podczas zamkniętych imprez. Media przestigali si wedomyslać, a fani dzielili si na dua obozy. TCH, torzi widzieli wenim nowego idola TCH, torzi Z nie pokojem patrzili na powarzajacie si skemati upadku mlodic talentowu. Kulminatja nadesla wiosna 2025 roku, kiedi perzigotowania do 18 urodzin laminea perzibrali nieoczekiwany obrot. Z podzatku zistko mialo bieces cisla tajemnicza zaproszenia trafiali do selekcjonowania osob, a mieć imprezi do ostatnie chwili bilo nieznane. Ale przecieki sa nieuniknione, zulas za gedie we gre wodo najujak z nazwiska sportu I show biznesu. We sieci zakzeli pojawiak silisti gości, rzekomeczeni zawina dzieciewili na Ibizie,
Anawet nieoficjalne sezegoli dotychczas regul bezpieczeństwa, które mieli obowiązek na wydarzeniu. Jedno bilo pene, ochrona, brak telefonowu, monitoring na każdym kroku. Niektórzy interpretowali tu jako formę buntumlodzi pilkar remaja jus dos bicia zakladnikami social media, ca perzezik cos autentycznego. Ini wazali, zetu tilkomaska, zaktora kraij si strach perserzet ujawineniem kompromitu jaci sezegolo zicia priwatnego. Tak cezetie inaczej, presja rosla z dnia nadzian. Na piecie siegnelozenitu, gedie nadzian perserzet impreza wejednim z tabledo pojawil si artikul sugerujaci, Denektor Z zaprosonic osob saznane Z udzialu wedauni skandala CWTM poasnic aferobik zajowic I persipatko lamania prawa. Pojawili si glosi, jedla yamala tu ogromne riziko zula sezaweci zasać. Gedie futbol na najui zimpoziumie jestoraski sleć powiazani Z odpowiedzialno spolekna I wizerunkiem. Rodzina zawodnika stanouza persedzila, bayi na liście gości znalazli si osoby kontrowersine, a klub nie wydal oficjalnego stanowiska. Kiedy nadszedł dzień imprezy, Ibiza bila gotowana cos, cizego dauno nie widziala. Willa, polozona na uzgorzu Z widokiem na morzes rodziemne, zostal otoksona przez ochrony, a każdy Z gości przesedl sezegolowa kontrole. Zero telefonowu, zero aparato, zero nieautotorizowania osob. Nawet dostawi cateringu podpisywali klauzule poufności. Tu nie impreza tu operacja specjalna, komentowali żartobliwie internauci. Ale PODTA warstwa kontroli KRL si autentik zilek. Lamine BL jus wedis megzoni niegra, ale ciaglawalka ozacowanie siebie dla siebie. Moil bliskim, denie cas konsic jak ini, dijeden blat moze persekresli kala kariera. Wielum lodic pilkarzi perserzet nimnie witerzi malotej presji upadli, stali si bohat rami skandali, toric ecaros berzmiewaja dudzis. CZT yamal mial powodi du obau? Patrzacz na tu, Kowidarzilo si weswiecie sportu we ostatni celata z decidowanie tak. Tego wieczoru nie widarzila si zadna tragedia. Perzina jemniej oficjalnie. Goście bawili si dubiale gorana, a relatje nieliksne I wiwazone sugrowali, de impreza bila bardziej kameralna nis zalona. Ale tu, cizego nie widak, zaus zerodzi na juiecie pitan. CZT katos dolal zlamak zakas I zrobi kompromitu jacie nagrania? CZT pomimo srodko ostrosności doslo do incidentu, tori mogi pograzić lamina lub jego perzijaciol? Atmosfera tajemnici tylko podicala plotki. Po porocie du Barceloni lamine yamal BL wiraznie zmienioni. Niektorzi komentatorzi twierdzili, de Dodgerzal, ini widzieli wenim sladi stresu ilaku. Kariera mlodego Gwiazdora, cok naznaczona wielkimi sukcesami, zadzela toksik si wecieniu tego, komoglo si widarzić, au CZTM nik niec camoik was prost. Jego relatje Z niektormi kolegami Z druzini ulegli oclodzeniu, pojawili si glosi ona piecia człeuna ters zespolu. BC moze yamal poras pierzi pokzul, jak cienka jazz linia miedzi prywatnoscia a publik s nim upadkiem. Ale historia jazz si nie skonzila. Preziunie jej nadcieka sukces dopiero mialanadec, zwykle prawda MA2 oblik za jedno, tore trafia do medio, I drugie, tore zostaje za zamkniętymi drzwiami. Teanok na Ibizie, cok pozornie perfekcyjnie zabezpieczona, szybko okazala si tyglem emocji, szeptowu, niepełności I niewypowiedzenia obaw. Posrod smiecho I muski pulsujace juerytmi mlodej Europy, narastala atmosfera, tora wigzu potrafia tilkoci, torzi sami bilikiedi sue oku ciklonoslawi. Niemal natychmiast po imprezie pojawili si pierwe przecieki z dzicia, bo telefony na prawe zostali skonfiskowani, Lex relatje TCH, torzi sliseli od kogos, KTO BLTAM obekni. Najpiu BLje tu tylko plotki. Katos widzial znane osobistości we niepowić konfigurać, katos ini slisal omroksnic rozmować, prowadzonic we odosobnioni pokojacwili. Pojawili sinawet pogloski o niekcianic gościać, torzir zekomo udarli sinatran imprezi I zostali wyprowadzeni przez ochrony. Niektorzy twierdzili, detuasnie też tuadjawi walalapanike I niemal zakonzila impreze perseduet zesnie. Dudzis nie wiadomo, CZT dujakiego koluje poasnie zego incidentu na prawe doslo. Ale ju sama aura tajemnici wistartzila, bai rozbudzi obraznie. Przez kolejne DNI hispanskie I międzynarodowe tablejdy rozpiwali o skandalu na Ibizie, citujak anonimowic ugzestiko, torzi mowili o najdziwniejszej imprezie zicia. Jedna Z mlodic gujas muzik snitch,
tora miala bece obecna na prijeciu, podobno powedziala, nigdi wegzesniej nie widzialam tiluludzi tak bardzod bajacic opriwatnos. Mozna bilo odkuk, dewe STSC boja si powarki z wegzesniej sit skandali. Bili jena itaci, torzi twierdzili, dezatea fasadat zujnoscika riel si autentik zi strach perser z utratausis tiego, ko z takim trudem wi pracowano. Lamine BL bardzo spieti. Tunie bila bestroska osiem naska, jakiej mozna baisis podziewa pomlodim pilkarzu, uspominal jeden z pracowiko okroni. Miale murazenie, deon bardziej pilnuje soih goscinis sie biasa mego. Naj bardziej zoku jace okazali si jednak donesienia orzekomic rozmowacz lamina z kilkomastar simi pilkarzami, torzi mieli osterzega go perser ZTM, jak cienka jes granica pomiedzy sukcesem a upadkiem. Podobno jeden z nic miał powiedzieć, nie popelniać nas zich bledou. Nie ufać nikomu poza soba. CZ je tu przesada? Bece moze, ale dla Jamala takie słowa mogli brzmieć jak przestroga i przekleństwo jednocześnie. Media nie osadzali mlodego zawodnika. Niektóre portale zarzukali MU paranoje i próby zamknięcia siłę bancie, wektorej nie ma miejsca na spontaniknos. Inne z kolei čualili go za dodžerzalos i odwagoweci zasać, gdzie każda sekunda zicia gujaz jes dokumentowana i analizowana perseset kiti sieci ludzi. Na jos terzeć se komentar zapodziawili siłę prasi angielskiej i uloskiej, gdzie jus wegzesnieć sugrowano, ze presja, z jaka mierzi si mlode pokolenie pilkarzi, moze prowadzić du powasnić kryzys obsicik snajć. Gdzie kurs opadl, lamine perzes kilka tygodni unikal medio. Nie udzielal wiwiadu, nie urzucal nowić postov we social mediach. We klubie narastala nie penos CZT mlodi zawodnik poradzi sobie z presja? CZT jes gotonatu, bais tak si nowym symbolem Barcelony? Usrosrot fano zakzeli podziawiak siwat pliwosci, CZT lamine witerzimaten Cezar, CZT podzieli los inich mlodic gujast, torzi nie sprostali ogzekiwaniom? Za kulisami mowilosi, diamal stal si jes sebardziej zamknięty we sobie. Jego najbliżsi przyznali, de wreszcie zrozumiał, jak wiele może stracić perses jedno nie przemyślane dzielanie. Jednocześnie podzielili si glosi, de tuasnie tenok na ibizie bedzi otat symbolem nowaj eri-eri, wektorej mlodzi sportočinie ca juz ZTCPOD diktando medio ihejitu, lek sami dicidowacz o swoim losie. Nie zabraklo jedna praudziwicz dramatou. Jeden z daunic na jomici Jamala, tori proboal dostak si na impreze bez zaprosenia, wal siwe bojke z ocrona. Insiden, cok zipko wicisoni perses organizatoro, trafil du lokal nič medio. Plotki on je kontrolowaneć agresji i problemać z narkotiki, BLJ podsičane perses TCH, torzis zuka lisensadji. Prawda jak zwykle bila bardziej skomplikowana. Organizatorzy przyznali, de musieli stanou zareagować na próby zakloczenia spokoju, ale zaprezekzili doniesieniom o obecności substancji zakazanych. We wiwiadzie udzielonim kilka miesięcy później lamine przyznal, bilem zmekzoni. Chciałem tylko, żeby no nie skończyła si kolejnym naglowikim, kolejna afera. Udało si, ale zaplaciłem za tu isokacene. Od tego zasunie ufam juz nikomu. Cita ten rozet si zrokiem ecemu mediać, a wielu ekspertów uznało go za dowodnatu, jak bardzo dzisiejszy futbol potrafi zik nawet najsilniejszych sich. Reakcja opini publik snej bila podzielona. Jedni uspolsuli mlodemu zawodnikowi, widzak wenim ofiares sistu i ulasnej popularności. Ini witikali MU za burzonar zegziwistos i przesad ostrosnos, twierdzać, dezicie sportocha tu nie tylko privilegie, ale też odpowiedzialność wobec fano. Na forach podzielili si tysiące komentarzy od pelniczów wsparcia po okrutnie krytykne. Jedno jespene, te jedna nok na ibizie stala simitem, torego praudziwe sezegoliznaja tylko nie liksni. Dzis, z perspektywic zasu, trudno ocenik, CZT bila tunok triumfu, CZT pokzatek długiego, trudnego rozdziału weziciu lamina Jamala. Jedna niezależnie od interpretacji, pozostawila slatnie tylko we jego karierze, leks także we caleci hiszpańskiej pilcie, za kurtina wielkich sukceso i światowej slawy zau sekrydzie siczenie, torich nie widzi przeciętny kibik. Historia lamina Jamala asa zegolnie jego tajemnik za, skisle cronena osiem naska na ibizie jes tego najlepszym przykładem. CZT naprawe mozemi oceniak mlodego człowieka za tu, de probudze cronik swój świat prywatny, nawet jeśli robi to sposób,
Tori dla Wieluida Jesi Perzesadni, Patrzać na zachowanie Yamala Z distansu, trudno nie zauważyć, gdy od początku BL świadomi pulapek zjahajacić na gwiazdy sportu. Dziś nie wystarczy już BC najlepszym na boisku trzeba BC tak zakzujni menedżerem własnego wizerunku. A każda najmniejsza łatka potrafi rozlak po internecie nikzim ogien. BC może właśnie dlatego Yamal postawił wszystko na karty postanowił, gdy doroslos rozpocznie si bez blisko flesi, za zamkniętymi drzwiami, z daleka od zgielku medio. CZT ten wybór sujadzi od jego do dzierżalości CZT radzeć o narastadziacim leku perserzet sujatem zeonetrsnim? Tu można si spierak. Nazim zdaniem, decyzja o drastycznie środkać bezpieczeństwa tu erouneć za efekt inspiracji tragicznymi losami innych piłkarzy, jak i znać zaso, wektoricz mlodzi ludzie coraz moknieć oddzielać życie prywatne od zawodowego. Nie gesta dziemnicza, gdyby ostatni latać lista talentowu, to stracili wszystko przez chwilę uwagi, stale si widluza. Yamal po prostu iciagnal unioski Z kudzić bledą. Podziałili si glosi, dlaczego impreza bila ZB testina, ZBT kontrolowana, pozbawiona spontaniczności, tora powinni czoła 18 urodziny. Ale CZT można si temu dziwik, widzak, jak bardzo sujat sportu potrafi BC bezlitosny wobec każdego potknięcia? Media społecznościowe nie zapominają, a jedno nagranie CZT z GCZ nie odpowiedniego momentu potrafi stać się viralem i przekreślić lata ciężkiej pracy. Paradoksalnie, właśnie ta przesadna ostrożność sprawiła, że plotki na temat tego, ko naprawy wydarzyło się na Ibizie, rozrosli si do rozmiaru mitu. Ludzka obraznia zaus lubi wypełniać luki we wiedzy domyslami. CZT jednak tu Yamal jeswini temu, dnie cial kolejnego publicznego upokorzenia, Z jakim zmagali si innym lode gwiazdy? Z perspektywy kanalu Zakurtina, możemy powiedzieć jasno, historia Yamala tu opowiest o TM, jak bardzo współczesna sława jest skomplikowana i niebezpieczna. 18 urodziny, które naturalny sposób powinny być wylaksnić zasem radości, staje się niebezpieczna gra testem, CZT udah si nie popelnik żadnego bledu POD presja setek okzu. Ta impreza nie bila po prostu sujetem bila symbolikzim ritualem persedzicia, ale też bolesna lekcja dorosłości. Zadajmy sobie pytanie, CZT chcielibyśmy być na miejscu Lamina Yamala? CZT BLBS westanie zarikoła wszystko dla jednego wieczoru wolności, wiedzać, gdy nawet najbliżsi mogą stać się nieświadomi sprawcami tego upadku? A może rozumieć decyzję o totalnej kontroli i kisi medialnej, nawet jeśli tu rodzi nowe podejrzenia? Tu historia, która nie daje prostych odpowiedzi. Jaka jest wasza opinia? CZT rozumiecie decyzję młodego piłkarza? CZT uważacie, gdy ZBT daleko posunął się ochronie swojej prywatności? CZT sujat sportu ogole pozwalać się na autentyczność? CZT wszystko, ko nie mieści się SZT haramać PRU, musi być ukrywane za usazelkaczenie? Podzielcie si swoimi przemyśleniami komentarzać tu asnie wasze głosy. Usparcie lub krytyka, tworzać zysk klimat, jakim dorastają nowe idole. Dla nas historia Yamala tu tak stroga. Nigdy nie oceniajmy popozorać, bo tu, koidaje si nadmierna kontrola, może być rzeczywistości despraka próba zachowania siebie w świecie, gdzie każdy blatko studie ZBT wiele. Zasem historię na juekzić gwiazd sportu przypominaja opowieści zjeptane na granicy działy i snu. Długo po TM, gdy zgasli światła Ibizy i ostatni gości opuścili Wilena Uzgorzu, tajemnicza tamtej nocy nadal elektryzowała obraznie nie tylko fanów futbolu, ale wszystkich TCH, którzy znają Slawi. Bo CZT nie jest tak, gdy tu właśnie tu, czego nie możemy zobaczyć, najbardziej nas przeciwia? CZTM ta naprawy bila te aslina 18 Lamina Yamala? Uciecka perserzet sujatem CZT desperaka proba zatrzymania Cizasu, zanim doroslos na dobre poczlonie restki dziecięcie niewinności? BC może nigdy nie poznamy wszystkich odpowiedzi, bo takie jak zoryzidja dalej plotkać, zeptać i domyslać, rosnak do rozmiaru legendy. Lamine, uraczajak do Barcelony, nosil nabarkać wiecie jenis tylko oczekiwania klubu. Stal si symbolem młodego pokolenia, tornie czajus BC produkta medio, ale pragnie zachować kawałek siebie tylko dla najbliższych. Jego historia tu ostrzeżenie, ale też inspiracja. Moses BC na życie, a mimo tu icia swalczyć o normalność, o prawo do bledu, o czujleki si we świecie krzyku. ZBGM zasuteanok na Ibizie zamieniła si WMIT.
Jedni mowili oniej z zazdrościa, ini z obawa, niektor z nostalgia, daerah bestroskic guyas jus dau nominela. Kas dikibik, kas da osoba sledzaca karierim lodit sporto ucowi, detakie historie zostawia slatwe mediach, we klubach, we rodzinach. Ico kolejne pokolenia beda marzik owasny czwielki czwedziach na saloni, pamiek otej jednej, pilnie strzezonej noci pozostanie ostrzezeniem i inspiracja. Czezetie historia lamina ya malastanie si punktem zurotnim, poktorim lode gujazdi wibiora ina droge. Amoze tutilko kolejny rozdział wenie koncacej si walco priwatnos i wolnos we swiecie, dzie kas di krop jes ledzoni. Tegonie wiemi ale wasnie tucini te opowies tak fascinu jaca. Niektore historie nigdy nie miali ujek swiatla dziennego. Ale teraz, znas ja. Itu istarzi, bai pokzu przez czwile ciezar, tori niesie ze sobam lodos, slawa ini ucwitna granica miedzi TEM, ko publiksne, ATEM, ko naprawenasze. Bod ziedzikwo lamina yamala tu nietilko bramki i trofea. Tu tak ze odwaga, bai powiedziec stop suyatu, tori nigdy nie SP. Icok jego imie pozostanie jus na zausuwe analać futbolu, praudziwi sen stage opowiesti zna tylko on semorasci, torzi przez moment mogli spodzierzeć na suyat z perspektywyk zlojeka, nie gujazdi.